invitación y es una grata persona para mí y me encanta que esté acá. Así que le doy la bienvenida a Verónica Cataño. María Verónica Cataño. ¿Cómo estás, Vero? ¿Cómo están? Vero. Muchas gracias por la invitación. Bueno, y encima es como que venís ya con noticias de algo que va a pasar en breve. Sí. Así que como que todo junto. Una referente, digamos, de la cultura, del arte en Santa Fe, de organizar eventos, de lo que tiene que ver también con, yo siempre digo, con la belleza externa y también con la interna. Hemos hablado en otras ocasiones. Vamos a invitarte para un próximo programa y ampliamos un poco esta mirada que vos tenés para poder compartir con nuestros televidentes. Y en esta ocasión, para una invitación, arte. Arte, así es. Arte en Santa Fe y gratuito. Bien. En unos minutos, ahora, en un ratito a las 6, inauguramos muestra de las alumnas del taller de diseño de vestuario, moda y ficción. Es en el Centro Cultural, en el hall de entrada, y está abierto todo el día. Así que no hay excusa nos vamos a brindar e inaugurar la muestra. Qué lindo. No hay excusas, te decía, para no ir. A mí lo que me gusta de las muestras y todo esto, que a veces, o sea, yo digo, no podemos poner expectativas porque es algo que realmente no sabemos con qué nos vamos a encontrar. Y eso es lo lindo de la magia de ir a este tipo de eventos. Tal cual. Y es una linda salida para hacer en familia, acompañados de amigos. Queda en pleno centro, Junín, entre 25 de mayo y Rivadavia. Y vamos a estar observando todo el quehacer de las alumnas de abril hasta ahora. Claro. Con un esfuerzo de ir todos los lunes a la noche, a hacer prácticas, ejercicios, a inmiscuirse en lo que es la gestión cultural y educativa, porque no muchos espacios están abiertos y albergan lo que es el diseño de modas. Hay espacios y salas para arte, pero no muchos para diseño de modas. Y dentro de la acepción de las bellas artes, de las artes visuales, el diseño es algo que marca su impronta y que comunica y expresa. Comunica y expresa, y también hablamos de algo muy importante que es una salida laboral. Tal cual. Una gran salida laboral. Está buenísimo esa pregunta porque es un proyecto de vida. Claro. Entonces, no es solamente aprender técnicas y procedimientos artísticos, sino poder valerte de ese proyecto como un medio de vida. Exacto. Y de forma autónoma. Lo haces en tus tiempos, que pueden ser 24 horas o puede ser el tiempo que cada una disponga. Bien. Y aparte hay otras profesiones que no están tan conocidas, como por ejemplo los ilustradores, hoy que está tan en boga lo de las redes sociales, la ilustración, el dibujo, el marketing, el branding, todo depende de los dibujos. Claro, y es como si está de moda el tema de las redes sociales, y si bien me incluyo en este caso, subís cosas, pero a veces nos falta poder saber y entender cómo son el tema de la visual, los colores, qué está bien, qué corresponde. A mí me parece bueno poder acercarnos a este tipo, no solamente el evento de ahora, sino a todos los eventos que ustedes vienen organizando, para poder aprender un poco más y estar como más consciente, ¿no? Está bueno porque, bueno, en primer lugar, porque vamos a hablar de composición. Ahí está, bien. Y cada una de las alumnas tiene su propio estilo. Entonces que no vas a ver solamente un autor, sino que vas a ver, cada bastidor representa un estilo propio y que esa línea de marca de ropa también lo tiene. O sea que si te gusta un dibujo, también te va a gustar esa ropa y también puedes conectarte con la autora de ese tipo de ropa que va a estar presente hoy a las 18 y que esa muestra va a estar hasta el, como dijimos, hasta el 5 de noviembre en el hall del Centro Cultural Paco Urondo. Bien. En esta ocasión, ahí estamos viendo, gracias Eva por acompañarnos con toda la parte gráfica y para que salga esto al aire, como digo yo. ¿Te puedo preguntar por qué Bosque Fantástico?
Sí, la temática que buscamos es volver a la naturaleza, Sí. ¿no? Volver a las texturas que son naturales, a los géneros orgánicos, a los tintes que tengan que ver con la naturaleza, a los colores de la naturaleza, y partimos de todas las problemáticas ambientales. Entonces, por eso ese bosque incendiado, lo mágico, porque no te olvides que el Centro Cultural es casa madre de artistas nobles, del under, del teatro. Entonces también nos metimos con lo que es el vestuario de ficción, el vestuario para teatro, para comedia, musical, por ejemplo, y bueno, y en base a eso todo lo que tiene que ver con la naturaleza y el bosque. Me encanta. ¿Qué notaste? Porque ya prácticamente estamos, si bien justamente ahora hay una muestra de todo el año, ¿no? Sí. En esta ocasión. ¿Cómo ves este año el arte en Santa Fe? ¿Cómo se está viviendo? Mira, yo celebro que haya mucha gente joven que lo tome como un medio de vida, sea para el diseño, para el maquillaje. La industria de la moda da mucho trabajo y Santa Fe lo necesita. Siempre estamos pidiendo políticas públicas que acompañen esto, ¿no? Y bueno, y esta ocasión de tener una sala a disposición de alumnas que son nobles para exponer, para mostrar su obra, realmente se aplaude, se celebra. Que hay un acompañamiento. En este sentido sí está la posibilidad abierta, ¿no? Después cada una tomará el camino que tiene que tomar, seguirá con sus especializaciones, con sus cursos, pero este año en particular, Andrea, se han creado varios seminarios, varios cursos y con notable concurrencia. Es una temática que interesa a la ciudad. Muy interesante, muy interesante. Creo que forma, o sea, nada es casual, creo que el trabajo que venís haciendo, porque te sigo, viste que venimos en contacto hace ya más de un año, si no me equivoco, está dando sus frutos. Así es, sí, y son varios años, ¿no? Claro. Varios años y sobre todo en esto que es el diseño de moda, acompañar las diferentes partes del sistema de la moda, ¿no? La alta costura, alta moda, prêt-à-porter, el diseño industrial, que cada una pueda elegir su camino y desarrollarlo por ese sentido. Bien, me encanta la propuesta. Bueno, te esperamos. Sí, vamos a estar ahí, así que desde ahora, desde hoy 28 de octubre hasta el 5 de noviembre, ahí te dejamos, mira, para que vos puedas asistir a Bosque Fantástico, una muestra artística de las alumnas del taller Diseño de Vestuario de Moda y Ficción. Qué buena propuesta. Y gracias por venir a invitarnos a nosotros a Atentar al Futuro, para que la gente se tiente, pasen por ahí. Y bueno, saber que el año que viene seguramente tienen muchos proyectos, ahí van a empezar a aparecer, digamos, novedades. Sí, sí, tal cual. Estamos terminando el año justamente con seminarios, este termina en noviembre, y bueno, y hay un par de seminarios más todavía de maquillaje y que tiene que ver con el diseño de modas y las marcas para terminar el año, y la propuesta continuará en el 2025. Bien, así que estamos a tiempo todavía para aprender algo. Sí. Perfecto, me gusta eso. Así que bueno, ahí mira, dejamos para que la gente sepa cómo contactarte. Me gusta eso de poder difundir esta arista, ¿no? Tan hermosa como son las artes y de la forma que ustedes lo muestran. Muchísimas gracias a vos por el espacio. Bueno, gracias Vero, gracias. Y bueno, y así pasamos esta hermosa tarde con esta propuesta de María Verónica Cataño para que puedas acercarte al Centro Cultural, y nosotros nos estamos despidiendo de este Tentar al Futuro que te tienta a que la próxima semana vuelvas a estar con nosotros. Nos vemos y gracias Sebastián, gracias a C5SF por abrirnos las puertas. Nos vemos. Chau, chau.